En un nuevo video y hoy les vamos a mostrar algo espectacular. Miren, miren, que miren esa preciosura. Estamos haciendo con mis amigas como una fogatita. Ahí está Isa y Cami grabando todos esos videos. Hola. Hola. Ah, ya está el papá. Allá está el policía. Ahí está el policía atrás. Amigo, ¿qué es eso? Chicos, miren cómo se ve de mi pantalla. Cami, mira cómo se ve de mi pantalla. Tita, de acá. Espera, ahí está. Ahí está. Miren, chicos, o sea, ahí volvemos. Saluden acá. Hola. Saluda. Hola, hola. Bueno, mi canal, como saben, se llama Mommy Mopop y vayan a suscribirse al canal de mi prima. Sí. Vamos, miren, cuento a 5 segundos y si no se suscriben, bueno, no sé qué va a pasar. Pero a los 5 segundos se tienen que suscribir, ¿sí? 1, 2, chicas, contemos hasta 5, así se suscriben. Yo no tengo un canal de YouTube. Cami, contá conmigo hasta las 5 para que se suscriban. Dale. 1, 2, 3, 4, 5. Se suscribieron. 4, 5. No, o sea, no puedo creer. Miren, chicos, cómo se ve en mi pantalla. Miren, miren. Mira, Cami. Están re Ay, mira. Vean esto, güey. No nos acerquemos tanto. Ay, tengo mucho calor. No jueguen con fuego. Y después si no podemos... También, sí. Eso que dijo Cami, enseñale. No jueguen con fuego. Eso. No jueguen con fuego. Puede ser muy peligroso. Para mí. ¿Por qué? Porque te eso me echó lindo y sos linda para el video, ¿entendés? Y miren, allá hay chicos jugando. Allá hay chicos jugando, chicos. Arre. Bueno, Tu amor. y chicos, hacemos una pausita y ya volvemos. Y miren, o sea, estamos haciendo como un camping, o sea, ay, es re grande encima este patio, como que, no sé, amigo, sí, es re grande todo esto, sí, amigo. Hola. XD. Ahí está durmiendo. Saquen eso, chicas. No, yo no, porque tengo la cámara. Pero yo la dejo grabando acá. Ok, chicos, tengo un problema de acercar tanto la cámara, no sé por qué, pero perdonen, chi. Miren, allá está la perrita de mi amiga Camila. ¿Me ayudas a contar hasta 5 para que... Sí. 1, 2, 3, 4, 5. ¡Esperen, Tati. Es la perrita la que le dije recién. Ay. Que se va Tati. Todos ahí con un celular. Todas con un celular. Ahí volvimos, chicos. Ok, ya volvimos, chicos, ya volvimos. ¿Cómo se llamaba su juega? Fueguito. No, se está apagando. Bueno, no importa, por lo menos. El pobre humo, amigo. Se está reapagando. Nosotras como... ¿Y el otro diario que sobraba? Están locas ustedes. ¡Ay, amiga, aumentó! No, listo, ya está, no le pongas más. No le pongan, Amiga, miren, miren cuando le ponen hojas, miren, chicos. Bueno, esas volaron por la culpa de Isabela. Arre. Mentira. ¿Pero por qué se tratan a mí? Ok. Raro. Arre. Aquí voy a estar haciendo... Acá está el papi que me hizo esta foto. Allá está el que hizo la fogata, que es el papá de mi amiga. Dale un like a este video, padre. Like. Si les gusta, el campamento que hicimos. Like, por favor. O sea, esto costó de hacer. ¡Aumentó en serio! ¡Fuego! ¡No!
Chicos, like si les gusta el campamento que hicimos, te lo juro. Like, por favor. Like. No jueguen con fuego, chicos. Vamos a ponerlo más para acá. Vaya a suscribirse al canal de mi amiga Isabel Isis. Y al de mi primo Chispa 09. ¿Quién me tiene el teléfono y me roba? Ok, yo. Ahí está. Ahí te estoy grabando. Voy a sacar esto porque... Más fuego, miren, chicos. Botarla a mi cámara también. Chicos, ayúdenme, estoy haciendo el sola. Bueno, hacelo sola. Perdón, es que estamos haciendo videito hoy. Vamos a doblarlo porque si no es mucho, entonces... ¡Ay! ¡Qué humo! ¿Qué hay ahí, amigo? Ok, a ver, chicos, esto está como difícil. Cami, me estoy grabando bien, ¿no hay? Poquito. Ok, ahí creo. Ok, a ver. Voy a armar un poquito de esto bien porque si no... A es ver. un desastre esto. Cami, te pongo acá. A Dale, ver ¿me si rabas te- bien? Ahí tiene que estar. Ay, perdonen, chicos, Ahí te grabo vos. Fíjate, a ver qué... Ahí está. Ahí se ve bien. Sí, ahí está. Te tenés que poner ahí. No te puedo grabar porque mira, si no lo tenés que apoyar en algún lado porque yo también me tengo que dar. Ok, a ver, chicos. Voy a poner el celu donde lo tiene Cami también. Que sería... Esperen, ahí ven el celu de Cami. Este es el celu de Cami. Bueno, y ahí voy a estar yo. Dos camaritas a la vez. Yo veo. ¿Te puedes callar un poco? ¡Ay, se te cayó tu cámara!